Değerli izleyicilerimiz, Avrupa'da bildiğiniz üzere göçmen krizi bitmek bilmiyor. Çünkü Avrupa ihtiyacı olmasına rağmen düzensiz göçmen kabul etmiyor. Yani diyor ki ben diyor elma seçer gibi seçeceğim, alacağım, okula göndereceğim. Hangi meslekte ihtiyaç varsa bunlara yönlendireceğim diyor. Onun haricinde ne benim kapıma gelin diyor, ne de önümden geçin diyor. Alayınızı sınır dışı ederiz diyor. Şimdi işin içerisinde Türkiye'nin de bulunduğu Avrupa'da çok büyük bir göçmen krizi yaşanıyor arkadaşlar. Nedir bu? Belarus ve Polonya sınırında şu anda Avrupa tarihinin belki de en büyük krizlerinden, göçmen krizlerinden bir tanesi mevcut. Belarus'a dünyanın pek çok yerinden giden binlerce, başta Suriyeli, Iraklı ve Yemenli olmak üzere mülteciler, göçmenler Polonya'ya giriyor. Belarus çünkü kapıları açmış vaziyette. Kardeşim diyor, o da kendisine göre haklı. Ben bu kadar mülteciyi nasıl barındırayım diyor. Polonya'ya geçiyorlar. Polonya'da şu anda orayı kapattı ama dağlardan, taşlardan bir şekilde mülteci, göçmen, insan bu yani gidiyor. Biliyorsunuz Avrupa'da şu anda kış şartları hakim. Son bir ay içerisinde 10 tane mülteci de hayatını kaybetti. Şimdi akın akın insanlar Belarus üzerinden Polonya'ya, oradan da başta Almanya olmak üzere Avrupa'nın diğer ülkelerine yayılınca Avrupa Birliği ayaklandı. Önce Belarus'a saldırdılar. Dediler ki kapat kardeşim, alma kardeşim. Belarus'un başındaki Cumhurbaşkanı da Lukashenko çıktı. Dedi ki kardeşim dedi, bu insanların amacı bize gelmek değil ki, ben zaten bunları barındıramam. Bunlar durmuyorlar zaten dedi. Hepsinin hedefi Avrupa'nın diğer ülkeleri, başta Almanya olmak üzere. Sonra Avrupa Birliği bu göçmenlerin rotasını inceledi. Irak, Yemen ve Suriyelilerin Belarus'a Türkiye üzerinden uçaklarla gittiğini belirledi. Ve Türkiye'ye bir baskı yaptı. Dedi ki bu uçuşları durdur. Şimdi devamına geleceğim. Olay anlaşılsın diye takip eden izleyiciler mutlaka biliyorlardır. Konuya herkesin vakıf olması için kısaca anlattım bu krizin ne olduğunu. Türkiye'de yaklaşık 10 milyon arkadaşlar göçmen mülteci var. Değil mi? Suriyelisi, Iraklısı, İranlısı, Afganı, Pakistan'ı, Filipinli ne varsa, nerede sorunlu ülke varsa hepsi Türkiye'de. Onların insanları Türkiye'de. Türkiye'nin ekonomik durumu belli. Kapasitesi belli. Ona rağmen Avrupa Birliği ve Sayın Merkel diyor ki bize sakın ola ki bir tane dahi göçmen mülteci gönderme diyor. Şimdi Belarus'a aynısını söylediler. Dediler ki bak Polonya üzerinden sınırını kapat. Bunları ne yaparsan yap yeter ki bize gönderme dediler. Arkadaşlar ben Türkiye'deki ana vatanımızdaki yaklaşık 10 milyon mültecinin Avrupa'ya gönderilmesi taraftarıyım. Bunu defalarca anlattım. Niye? Çünkü Türkiye'nin kapasitesi yok arkadaşlar. Ekonomisi belli. 17 milyon kendi işsizi var. Vatandaşına iş bulamazken 10 milyon daha göçmene bakamaz. Sakın beni yanlış anlamayın. Ben ırkçılık ya da göçmen düşmanlığı falan yapmıyorum. Sadece ana vatanımdaki insanların iş, aş bulmakta zorlanırken bir de başka ülkelerin insanlarına İş bulamayacaklarını söylüyorum. Keşke ülkemin, ana vatanımın ekonomisi Almanya gibi olsa, Fransa gibi olsa, Hollanda gibi bu kadar büyük olsa, keşke o insanlara bakabilse. Ama böyle bir şey yok. Kendimizi dev aynasında görmenin de anlamı yok. Bizim durumumuz bu. İhtiyacımız olan parayı biz, ekonomiyi sadece kendi vatandaşlarımız için kullanalım diyorum. Bu ırkçılık değil, düşmanlık değil. Şimdi yine birileri yorumlarda görüyorum arkadaşlar. Diyorlar ki bana bu insanların üzerine bombalar yağıyordu. İşte kaçmak gelmek zorunda kaldılar. Biliyorum arkadaş. Gelsinler baş göz üzerine Türkiye'ye gitsinler.
Türkiye'deki insanlar bunları zaten misafir ediyorlar. Türkiye ediyor. Kamplar, iş, para her şey yapıyor Türkiye. Kendi imkanları doğrultusunda. Ben bir şey demiyorum ama diyorum ki şu anda Türkiye'de yaklaşık sadece 3,5 milyon Suriyeli var. Sadece Suriyeli. Almanya'da 650 bin. Geçen saydım, tek tek ülkeleri saydım. Fransa 20 bin. İsveç 60 bin. Öbürü bilmem 20 bin. Avrupa'nın tamamında Türkiye'deki kadar göçmen yok. Bu adil mi? Adaletli mi? Bu mu insan hakları? Bu mu sizin müttefikiniz olan Türkiye'ye layık gördüğünüz? Şimdi de Belarus'a yapıyorlar. Ben şunu söylüyorum. Diyorum ki zaten arkadaşlar bu göçmenlerin çoğu Türkiye'de kalmak istemiyorlar. Hepsi başta Almanya olmak üzere Avrupa'nın değişik ülkelerine gelmek istiyorlar. Belarus'ta da aynı. Belarus'ta ekmek mi var kardeşim? Niye gidiyorlar bunlar Belarus'a? Almanya'ya, Fransa'ya, diğer Avrupa ülkelerine gitmek için. Belarus'ta diyor ki kardeşim yeter diyor. Polonya sınırını Polonya tarafı kapattı. Belarus diyor ki hadi kardeşim diyor. Hadi diyor. Haklı olarak. Kardeşim dünyanın bu göçmen yükünü hep bu ekonomisi kötü olan ülkeler mi çekmek zorunda? Türkiye bir göçmen oteli mi? Belarus göçmen oteli mi? Şimdi arkadaşlar Türkiye boyutuna Avrupa Birliği açısından bir bakıyoruz şimdi. Avrupa Birliği dedi ki göçmenler dedi Belarus'a İstanbul, Ankara üzerinden geliyor. Yemen, Irak ve Suriyeliler kapıları kapat dediler. Türkiye ne yaptı? Türkiye Belarus'a Iraklı'nın, Suriyelinin, Yemenli'nin uçuşunu yasakladı. Evet arkadaşlar. Avrupa Birliği'nin ekmeğine yağ sürdü Türkiye. Ya bu Türkiye Avrupa Birliği'nin kapısında 60 yıldır bekletilen Türkiye değil mi? Ya bu Türkiye sürekli oyalanan ülke değil mi arkadaşlar? Avrupa Birliği'nin yaptırım kararı almasından çekinen bizim ana vatanımız kapıları kapattı. Ya aç kardeşim kapıları. Aç gitsinler bunlar. Gitsinler. Belarus'a, Belarus'tan da Polonya'ya, oradan Almanya'ya, Fransa. Nereye giderseler gitsinler kardeşim. Bu insanlar zaten Türkiye'de kalmak istemiyor ki. Diyeceksin Avrupa Birliği'ne kardeşim. Biz bu kadar insanı, 10 milyon insanı zorla tutabilir miyiz? Hangi güç, hangi ordu karşısında durabilir? Diyeceksin. Bana ne diyeceksin? Bu adamların, bu Suriyelilerin, Iraklı'nın, Yemenli'nin ülkesinde siz bir sürü olaylar çıkartırken bu ülkelerin yeraltı kaynaklarını çalıp Avrupa'ya götürürken olaylar ülkeleri petrollerin üzerine çökerken düşünmediğinizde ben mi düşündüm diyeceksiniz. Bu kadar basit. Arkadaşlar Türkiye uçuşları yasakladı. Bu Yemen, Irak ve Suriyelilerin Belarus'a gitmesini şu anda yasaklamış vaziyette. Avrupa Komisyonu Başkanı çıkmış. Van der Leyen midir nedir? Tweet atıyor. Diyor ki Türkiye'yi tebrik ediyoruz diyor. Allah Allah. Türkiye'yi tebrik ettiler. Bütün sorunlar bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu işin tek bir yolu var. Türkiye'nin açık kapı politikası uygulaması. Türkiye o zaman Avrupa Birliği'ne de girer. Vize serbestliğini de alır. Onun haricinde başka bir yol yöntem yok. Beni takip edenler bilir. Ben bunu gırtlağımın patlatana kadar anlattım. Dedim ki Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmek gibi niyeti varsa ki var. Girmeli bana göre de. Kardeşim açacaksın kapıları. Yunanistan nüfusu kadar 10 milyon göçmen aslanlar gibi gidecekler Yunanistan'a. Oradan başta Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, ne kadar Avrupa Birliği ülkesi, Avrupa ülkesi varsa hepsine gidecekler. Türkiye yoksa ağzıyla kuş tutsa ne Avrupa Birliği'ni alırlar ne de önünden geçirirler. 60 yıldır bizim ağzımıza bir parça bal sürüyorlar, oyalıyorlar. Size vize serbestliği vereceğiz, size işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Hatice'ye değil, ne yapıyoruz? Neticeye bakıyoruz. Ortada bir adım dahi atılmış adım yok. Bakın Belarus'un Cumhurbaşkanı Lukashenko ne diyor? Bak çok çok önemli. Avrupa'ya gitmek üzere Belarus'a gelen mültecileri ülkede tutmayacaklarını söyleyen Lukashenko, Polonya, Litvanya, Letonya, Ukrayna ile sınırlarımızı kapatacağımızı ve
Afganistan, İran, Irak, Libya, Suriye, Tunus'tan gelen mülteciler için yerleşim yeri haline geleceğimizi düşünüyorlar diyor Avrupa'ya, ama yanılıyorlar diyor. Bak, biz hiç kimseyi tutmayacağız. Onlar bize gelmiyorlar. Aydınlanmış, sıcak, rahat Avrupa'ya gidiyorlar diyor. Bak, çok güzel bir açıklama yapmış. Diyor ki bizde iş yok bunlar. Aydınlanmış Avrupa dalga geçiyor Avrupa'yla. Sıcak Avrupa dalga geçiyor. Diyor bizim ülkemiz soğuk, sıcak yere gitsinler diyor. Rahat Avrupa'ya gidiyorlar diyor. Lukashenko Belarus'ta Cumhurbaşkanı, biliyorsunuz onun seçimiyle de ilgili pek çok konu vardı. Kendisi Rusya yanlısı, Avrupa Birliği de onun gitmesini istiyor. Bir de böyle bir durum var arkadaşlar. Yani dengeler var. Lukashenko Rusya'nın, Putin'in adamı. Seçimde pek çok muamma oldu, karışıklık oldu. Sonra dediler ki Avrupa Birliği bastırdı. Lukashenko'yu dedi ki görevi bırakmalısın, istifa etmelisin, özgür, hür seçim olmalı diye. Baktılar, gönderemediler bu adamı. Şimdi dalına mülteciyle binmeye başladılar. Şimdi arkadaşlar ben şunu söylüyorum. Türkiye'nin bu Irak, Suriye, Yemenlileri Belarus'a uçuş yasağı getirmesini doğru bulmuyorum. Derhal kapıları açması gerekiyor. Hatta Belarusluya, düzeltiyorum, Iraklıya, Suriyeli, Tunus, Yemen ne kadar Türkiye'de olup da Belarus'a gitmek isteyen göçmen mülteci varsa uçak fiyatını da %50 indirim yapmalı. Türk Hava Yolları ve özel hava yolları %50 indirim yapmalı ki bu insanlar daha çok Avrupa'ya gelsinler. Bak, ben yönetici olsam bunu yaparım. Avrupa Birliği yok yaptırım yapacakmış, yok onu yapacakmış, yok bunu yapacak. Avrupa Birliği'nden dost olur mu kardeşim? Doğu Akdeniz'de, mavi vatanımızda doğalgaz, petrol aramamıza, kendi ekonomik münhasır bölgemizde, kendi bölgemizde, karasularımızda arkadaşlar bize ait olan doğalgaz, petrolü çıkarmamıza izin vermeyen Avrupa. Şimdi uçuşları yasakladın diye madalya mı takacak sana? Şimdi kapıları kapattın, bu Tunuslusu, Faslısı, Suriyelisi, Iraklısı bilmem nesi gitmeyecek de Türkiye'nin başı göğe mi erecek? Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımızın cebine para mı girecek? Bu işten bu insanların ne menfaati var? Hazır Avrupa Birliği gelmiş. Çok özür dilerim sizlerden. Hazır kucakta, açacaksın kapıları, göndereceksin. Yoksa sen böyle her söylediklerini yaparsan ne Avrupa Birliği'ne alırlar seni. Zaten böyle bir şey hayal arkadaşlar. Hayal kurmaya gerek yok. Ne Avrupa'sı ne Türkiye'si. Alırlar mı Türkiye'yi ya? Hangi Avrupa? Hangi Türkiye arkadaşlar? Allah aşkına ya. Lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi yazın videonun altına. Türkiye, çok özür dileyerek söylüyorum, doğru yapmadı. Yanlış bir adım attı. Açacak kapıları, bana ne diyecek kardeşim? Bu adamlar gidiyorlar. Ben bu insanların ayağına pranga mı vuracağım diyecek. Ne oldu? Şimdi uçuşlar yasaklandı. Bu kadar Fas, Tunus, Cezayir, bu kadar Suriyelisi, Iraklısı, Yemenlisi Türkiye'de kaldı. Senin sırtına yük arkadaş. Bırak gitsin ya, bırak. Almanya, Yemen ne yaparsa yapsın Almanya. Bırak. Niye engelliyorsun? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Yaptırım kararı alınmasından çekinen Türkiye engelledi. Bakın. Size şimdi Alman basınında yer alan bir haberi vereceğim. Bakın. Alman basını bu kararla ilgili ne diyor? Türkiye resmi olarak Irak, Suriye ve Yemen vatandaşlarının Türkiye'den hava yoluyla Belarus'a gitmesini durdurdu.